FM Sarava Mada. E kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda, ni sivi tale toka qo vei keda na 8 ena 6 na miniti. E noda yaua tale tu ga qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Qo na yaua na gauna e dau mai vakabutari kina ena vuku ni takitaki e ratou vakarautaka mai na tabana ni Vodafone vei keda na turaga na marama eda sema tale tiko ga mai na wase ni gauna vinaka qo ena vuku ni veika era vakarautaki tu ena nodratou app qo ni Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Au vakabula tiko ga yani, veikidavaki tale tiko ga vei kemuni tale ga na turaga na marama o ni sa sema tale toka ga mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni live vakayacori toka qo me baleta na porokaramu qo. Ia, vei kemuni kece na turaga na marama, noda itakitaki lailai ga ena bogi vinaka nikua, ena qo e ratou sa vakarautaka tiko mai ni sega wale ga ni na rawa ni dua, se na rawa ni dua me na rawa ni winitaka koya na ono na vula sega ni saumi na nomu sara lalo wale ena Vodafone app se na Vodafone Play, ena vuku ni na app ni sara lalo qo. Vei kemuni na sema yani kina, kevaka o sa download taka na app qori, nanuma tiko, iko sa na gole ga yani, o na gadreva mo sarava e dua na iyaloyalo, ena connect-taki iko se na sema tiko ki na M-PAiSA. Ena vanua mo na rawa ni sosomi kina, e na nomuni M-PAiSA account ga qori o na rawa ni sauma kina na nomu sara lalo ena loma ni dua na macawa se dua na vula, e vakatau ga na nomu sosomi. Ia, ena loma ga ni nomu M-PAiSA, gauna ga o sa vakalewena oti kina qori, na gauna ga o sa na cavacavara mai kina veika eratou gadreva, ena o sa oti sara ga oya, eratou sa na biuta mai vei iko me 30 na siga mo sara lalo wale tu ga. Ia kevaka qai tarai tale na icocovi qo, qai tarai tale na icocovi qo, me qai o winitaka tale, ke bale ono na vula, sa 30 mada na siga ya, qai ono tale na vula. Ni kemudou o iko se drau le rua, e drau na digitaki mo drau sa na sara lalo wale tu yani ena loma ni veimama na yabaki ya, veimama na yabaki, ono na vula, 30 na siga na nomu sara lalo wale tu, sega sara ga ni o sauma kina e dua na ka. Oya na itakitaki mai na tabana ni Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Download taka na app qori. Tomani keimami, ena gauna ga o sara lalo tu ga kina, na gauna ga o via sara TV kina, o sara TV. Na veiyalayala eso e vakarautaki tu ena Fiji One, tu tale tu ga e loma ni app qori ni Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Ena itakitaki ni Sarava Mada vei keda na turaga na marama. Kevaka o dau vakaitavi mai qori, o vakananuma tu beka mo na dolava beka dua nomu account ena Netflix. Sa tu ga qo na noda app qo na noda vanua tu kina na veiyalayala vinaka eso ka rawa ni ganita vakalevu na noda vuvale. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Ia, sema tiko na noda veivakabulataki ena bogi vinaka nikua. Ei, bula vinaka Lualala Harry, sa bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai, e. Au vakabula tale toka yani qori vei Mori Vesikalou, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na dau vakaitavi mai kei keda ena wase ni gauna ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Lautiki Vikatoria, dou bula vinaka mai kia. Isa, bula vinaka, out tu ga o kemuni. Na nomuni ravi toka qori ena kemuni taba. Out tu ga o kemuni. Silia Mary, ni bula vinaka, vakabula tu ga yani vei kemudou mai Parataisi, Vunitaki mai Savusavu ena bogi edaidai. Di Tui Lomaloma, ni bula vinaka tau. Me qai nanumi ga yani kina ratou na matalala ni Soseqona mai Wailevu mai Labasa. Dou sema tale tu ga mai ena bogi edaidai. Vanuinui vinaka tu yani vei keda ena vuku ni noda mai dau vata toka ena porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Nemani Anjali Toma, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudou na gunu yaqona tiko ga qori ni veitalatala vei Nada vata kei Ropate ena nodrau ilakolako lesu i Delaniyavu ni mataka. Me qai nanumi ga yani kina vei tamai Viki, o tamai Mika, o tamai, tamana Robuli, o Nada kei Ropate, e veinanumi tiko yani qori o tinai Mika e Korovere mai Vatukoula, e. Vakabula tale tiko yani qori vei Ana Re Navakasai, dou bula vinaka, dou bula vinaka mai Tobu na korotubu mai Ra. Vanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo. Da mai dau vata tu ena vuku ni porokaramu qo. Da vakavinavinaka kina vei Vodafone Play ena vuku ni nona veitokoni ena vuku ni porokaramu qo e vakarautaki vakatabakidua vei keda na lewe ni vanua, me da rawa ni vunauci tiko kina, me rawa ni vakatakilai yani kina na itukutuku me baleta na app qo, na kena buli na app qo ni Vodafone Play, me vakatabakidua sara ga vei keda na lewe ni vanua e Viti. Rauti keda vakavinaka na veiyaloyalo se na veiyaloyalo eso era vakarautaki tu ena loma ni app. Sa na vakabula tiko ga yani vei keda sema tiko beka mai ena wase ni gauna vinaka qo. Ia, qai namaka tale tiko mai na noda porokaramu ni Sa i Au kei Vodafone 5G Unleash the speed now. Qori na dua tale ga na gauna lekaleka mai qo, e. Vakabula tale tu ga ni qori vei Lavenia Lawe, ni bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina qori vei Nimilote Naitavu mai Waila. Dou bula vinaka, dou bula vinaka. Vakakina vei Lualala Heri, isa, sere kerekere, please. Na Manua. Kua ni leqa, kua ni leqa, oti sara ga qo, sa na qai on toini vakamalua nomuni sere, se na nomuni kerekere. Ena bogi vinaka nikua, e. Lualala Heri, oti ga qori qai sema mai ena Messenger ni Viti FM. Rawa ni vita mai kina nomu veinanumi, se na nomu sere e o gadreva mo na rogoca ena bogi nikua, e. Au vakabula tale tu ga yani qori vei Tevita Musudole, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina o Tui kei Vuga, ga mai Tagaqe mai Nadroga, e. Julie Vucago, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei kemuni na soqoni tiko ga qori i Nailega, Namalata, Tailevu. Sa ni bula vinaka na turaga kei na marama mataqali ena bogi nikua. Veinanumi tiko ga yani qori o Julie Vucago ena bogi edaidai. Amelia Tuitai, dou bula vinaka mai Peakhurst, vei Philip, o Frolo, Tuni, Simeli, beka ni buli, e. Lusiane Raica, dou bula vinaka, malo bula mai Kabara, isa bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina, votai ga vakayawa sara mai ki Kabara, ena loma ni koro e Tokalau, e. Vakanuinui vinaka tu yani mataqali. Lala ko Macoi Kitioni, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina timi ni medical, se na Medic Sevens. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ei, bula vinaka Viliame Enenutawa. Na vakalevu sa na sema tu mai ena bogi nikua. Tui Muru Kuinisavu, ni bula vinaka mai Tavua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Josephine Mila, bula vinaka tau. Isa, vinaka vakalevu Vodafone Play. Veinanumi tiko vei Diciba e Manurea e Aotearoa mai Okaladi mai Niusiladi ena bogi nikua, e. Vakanuinui vinaka tale tu ga. Nimilote Ratudina, dua o, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina mai Mildura, mai Victoria, mai Australia, Redcliffe, e. Moena Tawa, e. Bula vinaka Tovata, ai, qo mai Lomaiviti kemuni. Tovata ga o ratou na Vanua Levu kina Lau, e. Amelia Tuitai, ni bula vinaka mai Peakhurst, Sydney, me nanumi ga kina Tevita Seru Raibe mai Navukuilagi mai Gau, e. Ena bogi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena vuku ni noda sema tale toka ga mai, vakavinavinaka kina vei Vodafone Play ena vuku ni nona veitokoni vei keda ena bogi nikua. Sa na mai cava tale toka ga kina na noda program qo. Da qai namaka yani na program tarava na Sai Yau kei Vodafone.